Tangte chu kedamtang tarik 16 arni Tarabasa LAMPS election along kilik along nelitum APHLC asong pen kadokave inghoi 14 chepatedunlo, labangso angbong pen nelitum aparty ahin pen seat 10 haidunlo. La pini la kehai bang 10 a-candidate pini dak Chitongsar pen dak Dokmoka IB along nelitum angbong pen akehai Bapuram Timung aphansi la puthot ningkan 5 kepachari ponji aphan chairman anghoi peklo, lapen vice chairman alangli Hakim Bey aphansi peklo, Chedonsar pensi, si la ningkan 5 ke nelitum la alanglitum along un-an ke cherap chetunpo, dak kesolai mesenji aphan, la-ansi neli ahin pen than pachini pon. Pini ladak election chephaidet pen aphi APHLC pen bang 10 haidunlo, bang 10 pen angbong neliphansi chairman aphan peklo, lapen neli ta laso arpu mesen pen pachunji aphansi arpu dengponlo.